Sea dúirt Colm Cille linn go hIfreann nach dtitfí ann. Lucht taibhris go gceileann siad a bpáirt mhór le Dia. 'S nach mór an tubaiste dá nduine dearnadh riamh. Ar dá chruinniú 's á choinneáil as Páras é. Amach anseo ar mo chúl tá trí loch ann. Tá Loch Ghartán ann, tá Loch na Caillí ann agus ansin tá Loch Mhic Cíobáin ann. Agus tá baint mhór ag an loch sin le scéal bhreith Cholm Cille. Lá dá raibh Conall Gulban agus a chuid fear ag seilg thart fríd cuid sléibhte Dhoire Bheatha, tháinig siad isteach ins an ghleann seo, agus tháinigtheas daofa ná bhfaca siad gleann ariamh a bhí go deas leis. Fuair siad iad féin thíos ar bhruach na locha. Thoisigh siad a sheilg. Ach ní raibh i bhfad go dtí go dtug sé fá dear go raibh rud inteacht neamhghnách ag dul ar aghaidh. Bhí siad ag leanstan na n-ainmhithe ach ní raibh siad ag fáil greim ar cheann ar bith acu. Stad sé agus chuir sé ceist ar na draoithe. Thiocfadh leofa inse dó goidé a bhí ag dul ar aghaidh. Is ní raibh i bhfad go dtáinig siad sin ar ais nuair a bhí a gcuid comhairlí á gcionn a chéile acu agus d'inis dó go raibh rud inteacht speisialta fán ghleann seo. Gur gleann uasal a bhí ann. Go raibh cosaint ag ainmhí ann agus ag daoine a bheadh ar a seachnadh. Ach fosta, d'inis siad dó go dtiocfadh leanbh ar an tsaol dá na chinniúint féin a mbeadh cumhachtaí speisialta ag an leanbh agus go rachadh a ghéar i bhfad níos faide ná rachadh a chosa choíche. Agus ar ndóighe, bhí an ceart acu. Bhí brionglóid ag máthair Cholm Cille sula dtáinig sé ar an tsaol, gur hiarradh uirthi dhul síos í féin agus a muintir go dtí an loch agus faoi uachtar an uisce go raibh leac agus go raibh an leac sin le hiompar aníos acu go dtí an dún anseo i Ráth Cró, an áit a dtiocfadh an leanbh ar an tsaol. Ba sa dún anseo ar mo chúl a bhí Eithne nuair a bhí an bhrionglóid iontach aici sula dtáinig Colm Cille an tsaol ariamh. Bhí sí ina luí ina codladh oíche amháin sa dún agus shíl sí go dtáinig aingeal chuici. Shín sé brat aici nach cochall agus shíl sí ná bhfaca sí a leithéid de bhrat ina saol ariamh. Chuir an t-aingeal anall a lámh agus d'iarr a cochall seo ar ais uirthi. Bhí sí ag iarraidh seasamh siar uaidh. Ní raibh sí ábalta. Bheir sé greim ar an éadach amach as a cuid lámha agus d'imigh sé fríd a cuid méire. Agus ansin labhair an t-aingeal léi. Dúirt sé léi, Tá an cochall sin i bhfad ró-chumhachtach ag do mhacasamhail é a choinneáil i bhfad. Agus go díreach shílfeá go dtáinig gaoth as áit inteacht agus thóg sé in airde an t-éadach. Agus bhí sí ábalta an t-éadach seo a fheiceáil ag éirí agus ag éirí agus ag éirí go dtí gur spréigh sé thart ar bharr na gcnoc atá thart anois orainn. Ach labhair an t-aingeal ar ais léi agus dúirt léi, Saolófar mac duit féin agus do d'fhear chéile agus beidh cumhachtaí speisialta aige. Beidh grá Dé leis. Agus tá sé curtha síos gur treoraí a bheas ann agus go mbeidh sé ag treorú na mílte go ríocht na bhflaitheas.